Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimitte nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiori, perduc in caelum omnes animas, praesertim eas, quae misericordiae tuae maxime indigent. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibuit altare Dei. Ad vivificatio intuita mea. Iudica me, Deus, discerne causa mea, vegliente non sancto ab homine iniquo doloso errore mei. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti partes silentio, non feci me inimicus. Emitte lucem tuam et vernitatem tuam ipsam me deduxerunt, et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibuit altare Dei ad vivificatio intuita mea. Profitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare si anima mea, quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hoc confitebor illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibuit altare Dei. Ad vivificatio intuita mea. Altar nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beatae Martyrs Sancta, vos et Beato Paulo nubos et semper vos sancta peccabili meis corrigere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Martyrs Sancta Apostolos Petrum et Paulum, et sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, quia peccavi nimis consideratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, tu conversus aedificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Concede nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iussus palma fallibit, et sicut cedrus Libani multiplicabitur, plantatus in domo Domini, natis domus Dei nostri. Bonum est confiteri Domino et psalli nomini tuo, Altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Iussus ut palma fallibit, et sicut cedrus Libani multiplicabitur, plantatus in domo Domini, natis domus Dei nostri. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sanctissimae genitricis tuae sponsi quaesumus, Domine, meritis adiuvemur, ut quod possibilitas nostra non obtinet, eius nobis intercessione donetur, qui vivis et regnas cum Deo Patri et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui ineffabilibus renovas sacramentis, praesta quaesumus ut ecclesia tua et aeternis proficiat institutis et temporalibus non destituatur auxiliis. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectoribus habeas sine. Dilectus Deo et hominibus, cuius memoria in benedictione est, similem illum fecit in gloria sanctorum, et magnificavit eum in timore inimicorum, et in verbis suis monstra placavit. Glorificavit illum in conspectu regum, et iussit illi coram populo suo, et ostenit illi gloriam suam. In fine pietitate ipsius sanctum fecit illum, et elegit eum ex omni carne. Audivit enim eum et vocem ipsius, et induxit illum in nubem, et dedit illi coram praecepta, et legem vitae et disciplinae. Deo gratias. Domine, praevenisti eam in benedictionibus docerimus, quos vobis inclave eius coram lapide pretioso. Vitam persi et attribuisti longitudinem dierum in saeculum saeculi. Beatus vir qui timet Dominum, in mandatus eius cupit nimis. Potens in terra illud semen eius, generatio rectorum benedicetur. Gloria et divitia in domo eius, et iustitia eius mantet in saeculum saeculi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Cum esset desponsata mater Iesu Maria Ioseph, antequam convenierent, intenta esse in utero habens de Spiritu Sancto. Ioseph autem vir eius, cum esset iustus, et non id eam traducere, voluit occulte dimittere eam. Haec autem eo cogitante, ecce angelus Domini apparuit in somnis ei dicens: Ioseph, fili David, noli timere accipere Mariam coniusem tuam, et quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Pariet autem filium, et vocabis nomen eius Iesum. Ipsi enim salvum facet populum suum in peccatis eorum. Nos tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum, non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis. Et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni nihil finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio coequocerit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam, sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Veritas mea et misericordia mea cum ipso, et in nomine meo exhortabitur cornu eius. Orate, fratres mei, ut meum sacrificium. Suscipiat, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Et te in festivitate beati Ioseph vidibilis magnificare praeconis, benedicere, praedicare, qui et vir iustus ad te Dei Pater et Virginis sponsus es datus, et fidelis servus ac prudens super familiam tuam es constitutus, ut Unigenitum tuum et Sancti Spiritum oblationem conceptum paterna officia custodire Iesum Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omni nationes et eum potestates caeli caelumque virtutis ac beata Seraphim socii exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces submittimur et deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati dimodicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos indulge. Domine, nos indulge. Domine, nos indulge. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi de misconsideratione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur Dei omnipotenti, eius dimissis peccatis vestis, petrificat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum delevat nobis omnipotens et misericordiae Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Amen. Vires hominum suentes sorores Lazari ad monumentum, lachrymatus est coram Iudaeis et exclamavit: Lazare, veni foras. Ioseph, fili David, noli timere accipere Mariam coniugem tuam, quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adesse nobis quaesumus misericordias Dei, et intercedente pro nobis beato Ioseph, confessore tua, circa nos propitiatos dura consoli, perdamus nos cum Filium tuum, qui tecum vive in Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos quaesumus, Domine, participatio sacramenti, et a propriis reatibus inde sinenter expediat, et ab omnibus tuo beato adversis, perdamus nos cum Filium tuum, qui tecum vive in Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo cum in homo Ioannes dabit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Ille erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non acceperunt. Quotquot autem acceperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credant in nomine eius, non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deserforzam nostrum et virtus populam declamantem pro Misericitia, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et salvatione sanctae Mater Ecclesiae praesertim diffundimus, misericordiam benigna exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio contra quisquam insidia diaboli superlilium. Impreter ille Deos supplicenter deprecamur, tu qui permiseris Satanae adescere spiritus malignos per benedictionem animam perturbantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis.